Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Ya Namo Sidham. Inggih, para pamiarsa sané mustikayang titiang, sané mangkin titiang jagi wacén palawakya sané mamurda Begawan Kasyapa. Kaketus saking Adiparwa. Indik pangwacén, taler pangartos titiang I Madé Sumalia. Inggih, jaga kawitin titiang. Yayati Parasara Sunu. Satyawati hridaya Nandana Byasa. Parasya Sukerti Pataye Atuk Wamadakya Sekala jagatem siwam iti. Srotanjali putra rawayawam witabawan. Bharatakyam mrasadukta mahabhawatam Krasna Dwipayanam idam Dadyat supala jagata daya. Pasupati pandita Kresna jagat mawitan. Sarwa slokam pawayamana. Awimukta parasarya wiwertaniyati. Saba wana wirata udyagamakem makyam bisma dwijarkasuta salya gada susupti satri prastani musala santi katasramanca swargatem astadasa parwa nirukta sangkyam. Anu sira resi. Inggih sané mangkin atur uningayang titiang. Wénten Ida Sang Resi. Bagawan Kasyapa ngaran ira. Inggih, mungguing parab Idané nénten ja wénten tios Ida Bagawan Kasyapa. Anak Bagawan Marici. Nggih, Ida wantah putran Ida Bagawan Marici. Putu Betara Brahma. Inggih punika kapernahan putu saking Ida Betara Brahma. Sira tetinariman De Begawan Daksa. Ida raris kaserahang olih Begawan Daksa. Tania 14 iki kuehnia. Inggih anak istri punika 14 diri katahnyané. Pinaka satraya kenohnia. Nggih, mangda kanggén rabi mungguing tetujonnyané. Patunggalan ngaran ing setri. Nggih, mungguing soang-soang anak istri punika, mungguing parab punika tan wénten tios. Sang Aditi, Sang Diti, Sang Danu. Nggih, wénten Sang Aditi, Sang Diti, taler Sang Danu. Sang Aristi, Sang Anayusa, Sang Kasa. Inggih punika taler malih anak istri sané anggén istri punika Sang Aristi, Sang Anayusa, taler Sang Kasa. Sang Surabi, Sang Winata, Sang Kadru. Inggih Sang Surabi, Sang Nata, dan Sang Kadru pesengan Idané. Sang Ira, Sang Parwa, Sang Mergi, Sang Krodawasa. Inggih, punika malih Sang Ira, punika Sang Parwa, Sang Mergi, Sang Krodawasa, Sang Tamra. Nggih taler Ida Sang Tamra. Nahan tungarania kania 14. Nggih. Amunika mungguing parab anak istri sané 14 diri, sané kanggén rabi. Setri Begawan Kasyapa. Inggih rabin Ida Begawan Kasyapa. Aputayamanak suang-suang. Sami-sami raris madrebé putra punika suang-suang. Sang Aditi makanak 12 daitya. Nggih, mungguing Sang Aditi punika maputra detya 12 diri. Sang Diti makanak daitya. Nggih, Sang Diti punika maputra daitya. Sang Danu makanak danawa. Nggih, Sang Danu punika maputra danawa. Sang Parwa makanak gandarwa. Nggih, Sang Parwa punika maputra gandarwa. Sang Aristi makanak widyadara. Nggih, Sang Aristi sané mangkin raris taler nué putra punika widyadara. Sang Anayusa makanak asura. Sang Anayusa maputra asura. Sang Kasa makanak raksasa. Nggih, Sang Kasa punika maputra raksasa. Sang Surabi makanak Sang Eka Dasa Rudra muang lembu. Inggih Sang Surabi punika maputra Sang Eka Dasa Rudra maka miwah lembu. Sang Tamra makanak setawara. Nggih, Sang Tamra punika maputra entik-entikan. Sang Mergi makanak pisaca. Nggih, Sang Mergi punika maputra pisaca. Ganabuta Kumbanda Putana. Nggih taler Sang Mergi punika maputra Ganabuta Kumbanda taler Putana. Sang Krodawasa makanak tania 10. Inggih Sang Krodawasa punika maputra anak istri 10 diri. Makadi Sang Sarama. Nggih, makadi Sang Sarama. Ritinari maken Begawan Pulaha. Nggih, kaserahang ring Ida Begawan Pulaha. Ya, tika mawa maweka satua kabeh. Inggih Ida punika maputra buron menika sami. Makadi Suwana. Nggih minakadi Sang Suwana. Sang Ira makanak liman Airawana. Nggih Sang Ira punika maputra gajah sané mawasta Airawana. Kunang Sang Winata lawan Sang Kadru. Inggih sané mangkin mungguing Sang Winata makamiwah Sang Kadru. Sira tatan panak, ida nénten madrebé putra. Amrih ta sira paséwaka ri sang suami. Nggih raris ida makakalih punika tangkil ring rabin idané. Ring Begawan Kasyapa. Nggih, ring Ida Begawan Kasyapa. Umulakena waknira. Nggih, nyerahang raga Ida manyuwita. Karunia tambek Begawan Kasyapa ri sira. Nggih, kapiwelasan raris pikayunan Ida Begawan Kasyapa ring rabin Idané makakalih. Matangian matakwan siring prayojana. Nggih, mawinan raris Ida mataken ring mungguing tatujon rabin Idané makakalih nangkil. Itu nira merih maséwaka, mawinan Ida misaratang manyuwita. Mojar ta Sang Kadru muang Winata. Inggih sané mangkin nuli raris matur Ida Sang Kadru makamiwah Sang Winata. Om Mapata Maharsi. Inggih, inggih. Sapunapi riantukan singgih Sang Maharsi? Wangsanakning ulun kabéh. Nggih, semeton titiang makasami. Sampun maputra. Inggih sampun pada madrebé putra. Pinakang ulun sapuan manak. Nggih, titiang puniki nénten madrebé putra. Yan yogya pinakang ulun anugrahan de paramarsi. Yan pakayun patut né titiang puniki. Sané mangkin titiang nglungsur ring paramarsi mangda kalugraha. Kaharep ning patrik maharsi. Nggih sané acepang titiang puniki ring Sang Maharsi. Weka sewu kuéh nia. Nggih, putra asiung puniki katahnyané. Ya, tanakaning ulun dempungku. Nggih, sané mangkin punika pinaka pianak titiang. Mangda prasida olih Sang Maharsi. Mangkana ling Sang Kadru. Inggih asapunika mungguing pangaptin utawi panglungsur Ida Sang Kadru. Irika sira winih antiga sewu. Irika Sang Kadru raris kapica taluh asiu. Maka tetesana delaha. Nggih, ane kapungkur wekas pacang lekad taluhe punika. Kunang ling Sang Winata. Nggih, sakewanten sane mangkin nyawis utawi matur Sang Winata mapinunas. Saja rampungku, singgih-singgih Ratu, Sang Maharesin titiang. Ayu, kueh paweh rahadian sang ulun putra Arya kami. Inggih, inggih sampunang Ratu mapica putra ring titiang. Ya, ruang siki juga. Nggih, kalih diri kewanten. Anging luih ring kesaktin sangkeng Sang Kadru. Nggih, sakewanten kesaktian pianak titiang punika kelangkungan ring pianak Sang Kadru. Ya, tika paweh rampuh ri ngulun. Nggih, sane sapunika sane lungsur titiang ring Sang Maharesi. Nuhun teling Sang Winata. Inggih asapunika mungguing pinunas Ida Sang Winata. Winih, sesira antiga ruang siki. Raris sane mangkin Sang Winata kapica taluh kekalih. Ya, tepinuh ayu nira ikang antiga. Nggih punika taluhe kapiara raris becik-becik. Paweh sang suami. Nggih sane kapica olih sang suami. Kina kesanira ring dion rinaksanira. Nggih, kagenahang punika taluhe ring payuke tur kemit Ida. 500 taun lawasnia. 500 tiban punika suennyane. Anetas ta anak Sang Kadru antiga sewu. Inggih sane mangkin lekad raris putran Sang Kadru saking taluhe sane asiu. Ya, tika temahan naga, nggih sami punika marupa lelipi. Pinaka adinia Sang Ananta Boga. Nggih, pinaka pangajeng nyane punika Ida Sang Ananta Boga. Sang Basuki. Inggih, alorin mas Ida Sang Basuki. Taksaka, nggih, Ida Sang Taksaka. Apa pada maha sakti sira kabeh. Nggih, makasami punika sakti maha bara. Kunang Sang Winata, nggih, sane mangkin sakewanten Sang Winata puniki tan panetas anak nira. Nggih, déréng utawi durung embas putran Idané. Mérang tua sira. Nggih, sané mangkin jengah pikayunan Ida Sang Winata. Tumungkul sira. Nggih, sané mangkin nguntul Ida. Kasoran ta hidep nira, ri anak nira. Ya kapikayun kawon ragan Idané. Sandiha ta manah nira, yan tan dadianing anak nira. Nggih. Sangsaya raris pikayunan Ida Sang Winata, yén pradé putran Idané nénten embas. Binelah tangan tiga dénira. Nggih raris kabelahang punika taluh punika asiki. Wur, wur, désa. Tuwut panam tatra putra Mardriati. An belah tikangan tiga. Nggih, ritatkalaning belah taluh punika, katon tanak nira. Nggih, kanten raris punika putran Idané. Dan satengah ria riawak nia dadi. Sakéwanten wau atenga punika sané dados utawi nadi. Ikang iruhur nika ya makading muka purnaya. Nggih punika beduur makadimu sampun marupa puput. Kunang ikang suku, nggih sakéwanten cokor Idané, tapuan dadi kabéh. Nggih, sami déréng puput punika cokor Idané. Roda tekang rari, nggih piduka raris puniki. Sang rari, anti netas tan masania. Riantukan mas punika durung wanengannyané. Ita matangian sinapa sang ibu. Nggih punika sané ngawinang raris kapastu biang Idané. Lénia, nggih, mungguing baos Idané utawi atur Idané punika. Saha mepi kota mata. Roh ibu atianta laraning ulun. Uduh-uduh biang. Kaliwat sangsaran titiangé. Denta tinetas tan masaning ulun. Ulian biang, biang lekadang titiang. Sadéréng wanengan titiangé lekad. Itu ning sarirang ulun wikara. Nggih, maka awanan puniki déwék titiangé puniki cacad. Kunang kayun teluiha sangké anak Sang Kadru. Nggih, mungguing pikayun biang puniki sané mangkin mangda luihan saking putran Sang Kadru. Nimitanta maprawerti ika juah. Sangkan pakardin biang asapunika. Dasma dasi bawasyati. Matangian uluna kita, dini sanak ta aluih-luihan. Mawinan biang puniki pacang nyewaka ring semeton biange, malah jaga nglangkungin. Jaga kalah utawi malah punika prayatna ta kita, biang patut pelapan. Raksanta wangsanak ning ulun, ngemit semeton titiange. Antiga kari sasiki, nggih taluhe punika kantun asiki. Ika tumabusa kita sangking panungguan delaha. Nika sane pacang ngluputang biang saking panyewakan kapungkur wekas. Nahan, doling rare an sumapa sang ibu. Sapunika baos sang anake alit utawi sang rare mamastu biang idane. Anak Sang Winata mangkana kramania. Nggih sapunika kawentenan putran Sang Winata. Sang Aruna ngaranira. Nggih Sang Aruna mungguing parabidane. Matangian, nggih, awinannyane. Oh, amuna. Tan hanang pupu tekuan pada. Nenten, nenten madrebe pala, maka miwah cokor. Pinaka sarati de Sang Hyang Aditya sira. Nggih pinaka kusir, dados kusir Ida Sang Hyang Surya. Ya ikang abang tejania saka tambesuk. Punika sane mateja barak ritatkala semengan. Kunang ikang antiga kari sasiki pinahayu. Mungguing punika taluhe sane kantun asiki becikang. Kinayatnaken de Sang Winata, nggih kaplapanin pisan olih Ida Sang Winata. Inggih, amunika dumun, puputang dumun rauh iriki, mungguing critan utawi mamurda crita puniki Begawan Kasyapa. Untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.